Hai, olá belun sira. Welcome back to my mini vlogging. So, ohin loron ha'u sei haksolok iha ha'u-nia happy weekend, iha happy hour, iha kaduak nia amor nia aniversáriu. So, agora ha'u ready ona, molok sai keta haluha xave odamatan tiha lai. Yo, i kriansa sira ne'e mós ready tiha ona. So, agora ami atu on the way ba ona restaurante Sky ka Panorama ne'ebé mak koñesidu tebes iha Timor Plaza. Ya, kebetulan ohin fin de semana ida-ne'e, ha'u-nia kaduak nia amor mós halo tinan, so ami sei festeja ne'ebá. Ami para hela iha ne'e, lampu merah, derrepente ita-nia respect, maun polísia hakat liu, kriansa sira ne'e dehan. Susi. Bisa, ne'e agora ami atu bá iha leten ne'ebá. Yo, i ami iha ona Timor Plaza, so agora atu sai ona ba iha restaurante Panorama, tanba ohin loron sei iha happy hour no mós happy Halloween. No ami selebra iha ne'e tanba kaduak nia amor sira mak sei toka. Oke, ida-ne'e kebetulan hasoru kaduak nia kolega, koñese mós ha'u, entaun ami sei hello lai, hello, hello maun. Happy weekend mós, ya. Oke, kebetulan kaduak mai be booking fatin antes kedas ne'ebé mai tarde mós. Graças a Deus fatin iha, tanba booking antes, la ida karik mak ne'e sá. Ami konta mai hamriik de'it, mai tan ho labarik ki'ikoan sira mai hamriik ne'e ita ulun moras. Oke, so agora ida-ne'e mak ambiente iha happy hour iha restaurante Panorama. Rame loos, no rame liután tanba akompaña husi banda The Kraken. Ya, so agora ami ne'e hela, lagi nikmatin sambil akompaña husi múzika husi banda The Kraken. So time to order ami-nia hahán. Derrepente de'it, ha'u la fahe menu ne'e ba ki'ikoan oan ida-ne'e, ki'ikoan oan ne'e protes ne'e. Nia hakarak nia mós request rasik nia hahán. Pizza. Ki'ikoan oan ida-ne'e menu ne'e la iha pizza ida, maibé nia hakarak han loos pizza lah. So, belun sira, stay tune nafatin tanba ita sei lanjut iha part 2. Happy Hour Halloween Night. Entaun, iha buat barak tebes mak sei akontese depois de ida-ne'e. Hanesan birthday ba ida ne'ebé halo tinan iha fulan Outubru nia laran. Bele mai rejistu ita-boot sira-nia an iha palku. Entaun, orsida iha tuku 9 ami sei halo lucky draw. Karik ita-boot mak sai manán-na'in sei iha prémiu espesiál husi Panorama Restaurant. Lanjut part 2, ami-nia hahán ready ona. Bele tinan ne'e mane. Ami seidauk ko'a dosi ne'ebé tinan hamrook uluk ona. Ki'ikoan oan sira mós hamlaha be. Ba, ne'e lori liman de'it mak foti ne'e, ha? Liman mós jadi sá, nia biin fali lai, hemu mak uluk fali. So, agora time to dinner. So, bom apetite ba ita hotu ya, belun sira. Molok ami festeja kaduak nia amor nia aniversáriu hodi huu lilin. Ami selesaikan han kalan hotu lai mak next part tuir fila fali mai. So, belun sira atu hakarak haree oinsá nia keseruan atu huu lilin ba ohin kalan ida-ne'e, so stay tune nafatin ya. So, agora ami han hotu ona, ami lagi tuur santai-santai hodi hein oras para atu tiup lilin ya. So, lanjut iha part 3. Lanjut part 3, no ida-ne'e mak part ikus husi tiup lilin nian, belun sira. Bikang ne'e, bikang. bla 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 hotu ona. So, kona ha'u-nia mós lakohi lakan, hakarak hili han lightstick sira ki'ikoan iha dosi leten. Ai, dala ola berki kones ne'e ulun moras sira haree dosi ona ne'e. Ne'e. Ya, belun sira, ida-ne'e mak prezente furak husi Nia Amor Didi ba Nia Amor Natu, sesuai kedas tema nia karreira ka background hanesan musician, solista. Ha'u mesak ne'e enjoy. Ya, ya, ya. So, to'o ba ne'e de'it ona. See you on my next vlogging. Bye bye, belun sira.